Ku Yopa napezeko chombo chomukira ku Tarisi, napereka ndalama zace, natsikira mmenemo kuti apite nawo ku Tarisi kuzemba Yehova. Koma Yehova anautsa chimphepo chachikulu pa nyanja, ndipo panali namondwe wamkulu pa nyanja, ndi chombo chikadasweka. Mulungu alemekezeke kwambiri masanano chifukwa cha mawu awo, mawu okoma, mawu opatsa moyo ndi mawu opambana. Mulungu mwini wake adalitsike ndipo alemekezeke kosatha. Amen. Okondedwa omvera, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, masanano tikuona mutu utumiki wa Yona. Okondedwa, takhala tili kuona ndipo timaona mudzi wa Ninive, tausanthula ndikuona mudzi wa Ninive. Tisanayambe kulankhula za Yona, mbale, tidayamba talankhula za mudzi wa Ninive kuti ni mudzi waukulu, ndipo si mudzi wa lero, ni mudzi wa kalekale, ni mudzi umene udakhalako kalekale. Amundimvetsa, okondedwa? Mudzi umene udakhalako kalekale, Abrahamuso asanabadwe, mudzi ulipo wa Ninive, ndi mudzi wakale. Chifukwa chake mudzi uwu tikuona kuti mudzi waukulu, mudzi umene, mbale, akunena kuti mudzi wopambana anthu 120,000. Ndipo mkusanthula kwambiri kwa mudziwu kudzapezeka kuti mudziwu munali anthu osachepera 600,000. Mudzi wa Ninive sunali mudzi wachibwana, unali mudzi wa bizinesi, mudzi wa malonda, mudzi wa chuma. Ndipo tausanthula mudzi, nkupeza udali woyipa. Malingiro a mudzi usadali okoma, makhalidwe a mudzi usadali abwino. Unali mudzi wa mdima okhaokha, mudzi wodziwa kumenya nkhondo, wodzala ndi chiwerewere. Tauona mudziwu, mbale, kuti unali mudzi umene unali mudzi koma wodzala ndi nyanga, wakupha. Tausanthula mudzi umenewu ndipo tauona. Chifukwa chake Yona adaona kuti apapa sipali bwino ayi, uwu si mudzi wopitako nukautumikira, uwu ndi mudzi woyenera kuusempa, woyenera kuthawa mudzi. Koma Mulungu wathu ndi Mulungu osathawika, ndi Mulungu osazembeka. Mulungu wathu ndi Mulungu wopezeka paliponse, m'bale. Mulungu wathu kulibe kumene timukhoza kumzemba. Ni mwini ulamuliro, ni mwini mphamvu. Iyeyu na amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Zinsinsi, m'bale, zachilengedwe zili mdzanja lake. Ndiye simunganame kuti nimuzemba Yehova, m'bale. Zidamkanika zimenezo Yona. Unamuona Yona kuti si munthu wamba. Yona ni munthu wa Mulungu kuchokera kale, ndipo utumidwa ukuku sikoyamba. Yona wakhala lutumidwa kuchoka kumbuyo konseku. Taziona zimenezo mu 2 Mafumu chapter number 14 verse yaka 25, kuti Mulungu adamtumanso Yona, ndipo zimene adamtuma Yona, Yona nukanenera, zidachitika. Sikuti kanali koyamba, bale. Tamuona Yona kuti ni munthu wamphamvu wa Mulungu, wodzozedwa wa Yehova Yona. Ndipo Mulungu akamatuma munthu satuma mphwepwa. Mulungu akamamtuma munthu amakhala kuti munthu akudziwa munthu akumtumayo. Mmene amamutuma Yona sikuti adalakwitsa Mulungu, mbale. Mulungu sadalakwitse mmene amamtuma Yona. Mmene amatuma Yona, amatuma munthu wamphamvu, munthu wangwiro ndi munthu wolungama kuti alukagwira ntchito yake. Kodi mundimvetsa masanano? Mulungu sadapange mistake, amatuma munthu wodzozedwa, wamphamvu wa Mulungu. Mvetserani, m'bale. Tadziona zofoka zake za Yona, kuti Yona adali zofoka, ndipo Mulungu amatigwiritsa ntchito ifeyo posatengera zofoka zathu, posatengera zolephera zathu. Mulungu amatigwiritsa ntchito chifukwa ni wamphamvu kuposa zofoka zathu. Chifukwa chake Mulungu amadziwa kuti ngakhale Yona ni wofoka, koma akachita zimene ndikunena, ndikachita koposa kufoka kwake. Koma Yona adayadzamira ndi kutsamira pa zofoka zake, zimene zinampangitsa Yona kuti akhoze kuthawa. pamaso pa Mulungu. Ndimafuna ndikuwuzeni m'bale masanano, musadzamire pa zofoka zanu, musadzamire m'bale pa chofoka chanu. M'bale, mukuyenera kudziwa kuti Mulungu ndiye wolamulira, mukuyenera kudziwa kuti Mulungu ndiye wamphamvu, mukuyenera kudziwa kuti Mulungu ndiye wamkulu. Haleluya! Mulungu wathu ndi Mulungu wosalephera, ndi Mulungu wodabwitsa ndithu, Mulungu wopambana, ndi Mulungu wamkulukulu, ndiye Yehova. Mvetserani okondedwa masanano, Baibulo linena kuti ndipo pamene adamuyitana Mulungu kumtuma pita ku Ninive, amamtuma ku mudzi woopsa, mudzi waukulu. Yona samadziwa kuti wanyamula Mulungu wamkulu kuposa mudzi wa Ninive. Kodi munimvetse masanano? Yona samadziwa kuti Mulungu amene ali mkati mwake ni wamkulu kwambiri kuposa mudzi wa Ninive. Yona samadziwa kuna kuti Mulungu ali mkati mwake ndi Mulungu wamkali, Mulungu waukali koposa ukali wa mudzi wa Ninive. Kodi mukudziwa, okondedwa omvera? Yona samadziwa kuna kuti mkati mwake muli Mulungu amene ndi mwini nkhondo koposa magaleta a mudzi wa Ninive, koposa nkhondo ya mudzi wa Ninive. Kodi mundimvetsa masanano, okondedwa omvera? Yona samadziwa zimenezo. Ndilankhula ndinu ya masanano, pamene mwakhalapo muli ndi Mulungu ndi wamkulu inuyo koposa mavuto anu amene mukumana nawo. Inuyo ndilankhula ndinu amene mwathedwa nzeru, amene muoneka kuti mutu wanu uli kakasi, panopa mwafika pothedwa nzeru, ndimafuna ndilankhula ndinuyo masanano, mkati mwanu muli Mulungu koposa mavuto anuwo. Kodi mundimvetse, okondedwa mvera? Abambo, mundimvetse inu, mundimvetse amayi, inuyo mkati mwanu muli ndi Mulungu wamphamvu koposa mphamvu za adani anu. Kodi mundimvetse masanano? Okondedwa, mvetserani masanano, Mulungu amene ali mkati mwanu, ngati inu ndi mudamulandira Yesu, ngati Yesu amalamulira mtima wanu, ngati ba Mulungu amakhala mkati mwanu, ngati Mulungu ndiye wolamulira mmoyo mwanu, ndifuna ndikuwuzani, Mulungu ndi wamkulu koposa adani anu, koposa mphamvu za adani anu. Mulungu ni wochenjera koposa kuchenjera kwa adani anu. Kamundimvetse masanano, Mulungu ndi wanzeru koposa nzeru za adani anu. Kodi mundimvetse masanano? Mulungu amene ali mkati mwa inu ali ndi chidziwitso chachikulu koposa chidziwitso cha adani anu. Mulungu amene ali mkati mwanu, m'bale, ali ndi mapulani akuluakulu, mapulani ovuta, mapulani opambana koposa mapulani a adani anu. Palibe pulani imene mdani anu akhoza kupanga pa moyo wanu koposa pulani ya Mulungu. Kodi mundimvetse masanano? Chimene Yona adaphonyana nacho chimenechi, samadziwa kuti Mulungu amene ali mkati mwake ndi wamkulu koposa Ninive. Kamundimvetse masanano kaya? Kamundimvetse kaya? Mvetserani okondedwa mvera masanano, tikulankhula kunena kuti anthu ife tipembedza Mulungu wa moyo. Mkati mwathumu tinanyamula Mulungu wa moyo. Mukhoza kuona ngati adani anu akupambana, koma ndifuna ndikuwuzeni, mathero awo adzakhala omvetsa chifundo. Lero mukhoza kukhumata inuyo, lero mukhoza kulira misozi inuyo, lero mukhoza kukhumudwitsidwa inuyo, lero anthu okhoza kukulozani, lero anthu okhoza kuchitani chipongwe, koma ndifuna ndikuwuzeni, kumwamba kuli Mulungu amene malingiriro ake ngabwino, malingiriro ake ngokoma pa inu, malingiriro a mtendere, akukupatsani vana, akukupatsani vidzukulu, m'bale, akukukwezani pa ntchito, akukuza bizinesi yanu, akudalitsa nyumba yanu, kudalitsa banja lanu, kukuza mpingo wanu ndi kukuza utumiki wanu. Malingiriro a Mulungu ngabwino koposa malingiriro a adani anu. Haleluya! Bale, Yona chimene adayiwala Yona nkuna kuti amene ali mwa iye ndi wamkulu koposa amene ali mdziko lapansi, wamkulu koposa Ninive, wamkulu koposa. Ninive. Kamundimvetsa masanani, chimene Yona adaphwanyana nacho nchimenecho. Ndifuna ndilankhule ndinu amayi, kulankhula ndinu abambo. Musaope, musachite mantha, chifukwa Yona amadziwa mudzi wa Ninive, kuti mudzi wa Ninive ni wankhanza, mudzi wa Ninive ni wakupha. Mvetserani okondedwa, Mulungu akati achite nkhanza pa iwo, m'bale, mudzanenaso inuyo. Mulungu wathu ni woopsa kwambiri. Mulungu wathu ni woopsa kwambiri. Adawachita nkhanza Igupto, m'bale, odamira wonse pansi pa Nyanja Yofiira, kuyambira magaleta awo, ngamira zawo, asilikali wonse adapita moyo pansi pa nyanja. Akati achite nkhanza, naye amachita nkhanza. Musaope, musaope anthu amdima, musaope anthu opanda Mulungu, musaope anthu osatembenuka mtima, musawaope anthu amene aluyenda mu mdima, amene alibe Mulungu. Musawaope, ife tili ndi Mulungu wamkulu, ni woopsa. Kodi mulimvetsa masanani? Kola, Abiramu ndi Datani adachita mwano pamaso pa Mose. Mose adalankhula kuti ngati anthu awa odzafa ife imene amafa anthu onse, ndiye kuti ine Mulungu sadaniyitane. Anthu akuyenera kufa ni ife achilendo. Baibulo likuti adamuwuza Mose Mulungu, wauza ana Israeli asunthe mahema awo, asunthe nyumba zawo, mahema awo asunthe, muwasiye aimepo okha ni mabanja yawo ni mahema awo ni katundu wawo. Mmala adafa mwankhanza. Ngati simuludziwa, musawaope anthu amene amapha thupi, amene mzimu sangathe kupha. Kodi mulimvetsa masanani? Kola, Datani ndi Abiramu, m'bale, adafa mwankhanza. Nthaka idang'ambika, nyumba zawo, mahema awo, ziweto zawo, mapoto, miphika, ufa, vana vavo, zovala zawo, wonse odamezedwa, odayikidwa m'manda pamodzi ndi mahema omwe. Kupembedza Mulungu woopsa, kupembedza Mulungu wochititsa mantha, munthu Mulungu woopsa. Baibulo kuti ana Israeli adathawa m'manyumba mwawo, adatuluka m'mahema awo kuthawa, kunena kuti, "Mose, muze Mulungu wako angatimeze ndi nthaka." Musawaope anthu ankhanza. Mulungu wathu akati achite nkhanza, amachita kwa anthu osamvera, kwa anthu omuukira iye. Yona adayiwala kuti ali ndi Mulungu woopsa kuposa Ninive. Lotserani, Yona amaona nyanga, ufiti umene udali ku Ninive, ufiti wa ku Ninive, nyanga za ku Ninive. Mvetserani amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mvetserani pamene mwakhalamo. Ndifuna ndilankhula ndinu yothawi, mulankhula ndinu yamasanani, kuna kuti musaope anyanga, musaope afiti, pakuti ndili ndi Mulungu amene amadziwa matsenga koposa iwo. Kupembedza Mulungu wa matsenga, m'bale, amene amadziwa matsenga. Mvetserani, kudavuta ku Igupto. Mulungu adamuwuza Mose, "Tenga ndodo uyiputaye pasi." Ndodo inasanduka njoka, m'bale. Mose adathawa ndodo yake yomwe, kuthawa, kufumphuka, adafumphuka kuthawa, kuti sholo sholo, kuthawa, kuthawa ndodo yake yomwe, mbali ikasanduka njoka. Tikupembedza Mulungu wa matsenga kampani, amene amatha matsenga. Mwini wake wa matsenga ni Mulungu. Iwowa ntsokopela luchitazo, m'bale. Musaope, musaope anthu opha thupi amene mzimu sangawononge. Musaope, musaope anthu amatsenga, anthu anyanga, musaope. Mvetserani okondedwa, kwa Igupto kudavuta. Mose adachita matsenga ndi Aigupto, adataya pasi ndodo, pha, yasanduka njoka. Farao adatani zake, "Bwerani kuno amatsenga, tionani zimene wachita mnyamata Mose. Tengani zanu ndodo." Odaponya. Ni Yehova mwini wake wa matsenga, Mulungu. Kupembedza Mulungu amene amadutsa matsenga. Ku Igupto njoka idavuta m'bale, wodathedwa nzeru anthu. Njoka zonse zidapezedwa kulowa mu ndodo ya Mose. Mose adapita nakagwira kunjira, ndipo idasanduka ndodo. Adatenga ndodo yake mdzanja. Ndodo zonse zili mu ndodo ya Mose. Ameneyo ndiye Yehova mwini matsenga. Tsono Yona amaopa mudzi wa Ninive wa nyanga. Baibulo chinena kuti wanyanga, wamatsenga, waufiti. Anayiwala kuti akupembedza Mulungu amene ali mwini matsenga. Ndimati mtero anthu amene akhala lutamba pa nyumba yanu, mungopemphera umuza Mulungu, inu mwini matsenga, mukumaneni wa matsenga usikuno. Mukangopemphera, china chake chichitika pa nyumba yanuyo. Mundikhulupirire, okondedwa, masanano mungopemphera. Zimene zimandichitikira nkafika ku ofesi kuno, Mulungu, nkakhala pa desiki yangayi, nkakhala pa laptop yangayi, nkakhala pa mpandowu, zimene zimandichitikira nzachilendo. Ndupemphera, inu mwini matsenga, mukumaneni wa matsenga mu ofesi muno, muone m'bale zidzachitikire. M'bale, kunena kuti muzinena kuti nkafika kumunda kwanga, kuoneka kuti kumunda wina adaonongako msewu wopita kumunda kwathu, wina adaononga. Mulungu, mukumaneni wa matsenga amene adachita matsenga m'munda mwanga. Ndifuna ndikuwuzeni china chake chikachitika. Mvetsera m'bale, mvetsera nokondedwa. Tulankhula m'bale za Mulungu wamkulu, Mulungu amene amadziwa matsenga. Ah, Yona amaopa mudzi wa Ninive, matsenga ochitika mNinive. Amayiwala kuti ali ndi Mulungu amene adachita matsenga ndi Mose, Mulungu wamkulu, Mulungu woopsa. Baibulo lifotokoza kunena kuti, okondedwa, Mose kudavuta kwa Igupto, adangutenga mchenga mwene kuwaza. M'bale, ndimafuna ndikuwuzani, sabwe dziko lonse, fumbi lonse kusanduka sabwe. Kudali sabwe yosaneneka. Hey, mukamba za matsenga, nenani mmene kudavutira dzombe, mmene lidadyera dzombe chabiriwiri. Chilichonse mwa Igupto chidadyedwa ndi dzombe. Nenani kudatuluka ntchentche kwa Igupto, kungochita matsenga ake Mose, kudatuluka akashembe, olumbu m'bale, zintchentche zoluma zidatuluka m'bale ku Igupto. Farao adasowa mtendere na Igupto wonse kulumidwa na akashembe. Mulungu wathu si Mulungu wophweka, mwini matsenga m'bale. Yona adaopa mudzi wa Ninive, mudzi wodzala ni ufiti, mudzi wodzala ni nyanga, mudzi wodzala ni matsenga. Amayiwala kuti ali ndi Mulungu mu mtima mwake amene ali mwini matsenga. Amunimvetsa kaya masanano? Kaya amunimvetsa kaya? Mukamana kuti ayi, koma bodza, ine ndikumana na anthu okhwima, ine bodza, ndikumana na anthu okhwima. Ndimafuna ndikuwuzani, musasiye kupemphera. Mkati mwa Mulungu muli ndi Mulungu wokhwima koposa amenewo. Muli ndi Mulungu wokhwima m'bale, Mulungu wachikhalire ndi Mulungu wa nthawi zonse amene alibe malire. Musaope amenewo ndipo musachite nawo mantha. Mupembedza Mulungu wamkwira ndi Mulungu wamoyo m'bale. Haleluya! Kaya mundimvetse, okondedwa mvera masanani? Mundimvetse kodi? Mudzi woyipa ndi mudzi wa nkhanza, ife tikupembedza Mulungu wamkulu ndi Mulungu wodabwitsa amene adzadabwitsa adani anu pakhalekhale, adzadabwitsa onse okudererani pakhalekhale, adzadabwitsa onse okunyozani pakhalekhale, adzadabwitsa onse amene amakuonerani pasi pakhalekhale, adzadabwitsa onse amene amadzikuza pamaso panu nadzitamandira pamaso panu. Mulungu akusunga nthawi yakuti adzadabwitsa amenewo mu dzina la Yesu. Mvetsera m'bale okondedwa, tilusunga Mulungu mkati mwathu amene ndi wodabwitsa. Haleluya! Wanyakokondedwa omvera masana, imati mtero Yona akuthawa, akupita ku Yopa. Ku Yopa akapeza zombo zopitira ku Tarisi, ndipo adatenga ndalama napereka kwa oyendetsa zombo. izi. Mvetserani, siyozembera Mulungu. Lero anthu ambiri vachoka pamaso pa Mulungu chifukwa choti Mulungu wadalitsa ndi ndalama. Ndalama zanu sizozembera Yehova, chuma chanu sichozemba nacho Mulungu, chuma chanu sichokanira nayo ntchito ya Yehova. Mvetserani m'bale, ndalama zanu nsakuti mukagwire nayo ntchito ya Mulungu, ndalama zanu nsoti mukatumikire nazo Yehova, chuma chanu nchoti anthu a Mulungu akadalitsike nacho. Pamene mudalitsa nacho anthu a Mulungu, anthu a Mulungu akamatumikira, ndiye kuti inunso mulutumikira. Kodi mundimvetsa masana? Ndalama zanu kadalitse nazo azibusa anu, azitumiki anu, kadalitse nazoni zimenezo. Pamene iwo lutumikira, inunso mulutumikira nawo. Kodi mundimvetsa masana? Mvetserani, musamamve uwawa ndalama zanu mukamapereka kumpingo, mukamapereka chakhumi, musamamve kuwawa. Mukamadalitsa nazo azitumiki a Mulungu ndalama zimenezo, musamamve kuwawa, chifukwa inuyo mumatumikira kudzera mchuma chanucho. Pamene mtumiki wa Mulungu alutumikira, abusanuwo akamalalikira kutchalichi kwanuko, azilalikiwa akamalalikira ku utumiki wanuwo, inunso mulutumikira nawo, ndipo mudzalandira mphotho mu ufumu wa Mulungu. Kodi mulimvetsa masanawo? Chuninenetsa zimenezi ni Yona. Ndalama zake wayesa zomuthandiza uthawira Mulungu. Ndalama zawo wayesa zowathandiza uthawira Mulungu. Tere vambiri ndalama zawo zawathandiza kuti ochoke pamaso pa Mulungu. Lero sopezekanso lero pamaso pa Mulungu. Lero mukapeza ku nyumba zachikondwerero, kumaphabuko kumene mukapeza kumeneko. Lero achoka pamaso pa Mulungu, atha pamaso pa Mulungu, apeza ndalama zambiri. Lero akazi ndi phwamwamwa awo lukowo, mbiri chabe yoti amapemphera. Ndalama zidawachotsa pamaso pa Mulungu. Yona adatenga ndalama nazipereka koyendetsa zombo, kulipira transport. Ine ndilupita kutalisa, osati kumene amanena Mulungu. Ndifuna ndilankhule ndinu ya baba, chuma chanu muzimva chimwemwe, muzimva mtendere mukaona chikugwira ntchito ku nyumba ya Mulungu. M'bale, simudzapereka, simudzaluza olo wamtambala pamaso pa Mulungu imene simukalandirira mphotho. Kodi munimvetsa masanano? Simudzaluza koini olo imodzi, simudzaluza shilini olo imodzi, simudzaluza kwacha, m'bale, olo imodzi, pamene muli kuyipereka ku ntchito ya Mulungu, pamene muli kuyipereka ku mpingo wa Mulungu, pamene muli kuyipereka kwa azitumiki a Mulungu. Simudzaluza ndalama yanu, koma ndalama yanu idzakupindulitsani pamaso pa Yehova. Muluyikiza ndalama zanu mwa akaunti ya kumwamba, muluyikiza ndalama zanu mwa akaunti ya Yehova. Mukadzafa inu, mukadzamwalira inu, mukazipeza ndalama zanu mufumu wa Mulungu. Hey. Mukadzidzimuka, kodi ndalama izi zachoka kuti? Okakuwuzani zakhumi mmapereka zija, mumapanga deposit kwa akaunti yanu kumwamba. Kodi munimvetsa masada yanu? Mukadzidzimuka inu, ndalama izi zachoka kuti? Okakuwuzani kuti ndalama izi mumadalitsa azitumiki a Mulungu, mumapatsa azitumiki a Mulungu ndalama zimenezi, zimene zija mumapanga deposit mufumu wa Mulungu. Kodi munimvetsa masanano, okondedwa omvera? Munimvetsa ine masanano? Simudzaluza ndalama iliyonse, m'bale, pamaso pa Yehova imene mudzayipereka ku ntchito ya Mulungu. Simudzaluza, simudzaluza. Koma kuluza ndikuna kuti pamene ndalamayo ikuchotsani pamaso pa Mulungu. Pemphero langa ndikunena kuti sungitsani ndalama zanu mu ufumu wa Mulungu. Kamumvetsa masanano kaya? Mateyu chapter number 6 verse yaka 19 ikuti musadzikundikire nokha. Chuma pa dziko lapansi, pamene njenjete ndi dzimbiri ziononga, ndi pamene mbala zibola ndi kuba. Vesi namba 20: Koma mudzikundikire nokha chuma kumwamba, pamene njenjete kapena dzimbiri siziononga, ndipo mbala sizibola ndi kuba. Vesi yaka 21: Pakuti kumene kuli chuma chako, komweko udzakhala mtima wakonso. Haleluya! Ehe. Ndalama zanu, mbale, zisakuchotseni pamaso pa Mulungu. Lero anthu okapeza ndalama ni maso piliwiri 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 piliwiri, anga njoka. Mbale, nimafuna ndikuuze mbale, ukapeza ndalama, panga deposit mu ufumu wa Mulungu. Uzidziwe kuti pamene ndiudya chipisi mnyumba mwanga, pamene ndiudya pizza, mbale, mmene ndiumwe juice mnyumba mwanga, pamene ndikondwera, ndupanga phwando, ndupanga ma party, koma kumwambaso nupanga deposit. Nikazipeza, nkakafika ndikanene, "Patsena akaunti yanga, nabwera mwini wake." Ndimapanga deposit ndili pa dziko lapansi. Kodi mundimvetsa, ukondedwa masanani? Ndalama zanu simudataye, koma kutaya ndalama pamene mulipira zombo zopita kutalisi. Pamene muluza ndalama zanu pachabe, pamene mukwera zombo zopita kutalisi. Yona ndalama zake sizidampindulire, chifukwa ulendo kutalisiwa sudatheke. Kodi mundimvetsa, ukondedwa omvera masanani? Ulendo wakutalisi sudatheke, ndalama zidapita pachabe. Ndimati mtelo masanano kunena kuti ndalama zanu muzigwiritse ntchito bwino, musatayike nazo, musawonongeke nazo. Pamene mwapeza ndalama, tumikira nazoni Mulungu, gwira nazoni ntchito ya Mulungu. Ayi, kutchalichiku uonetsa kuti omadya sizikukhudzani. Kachitani mawu a Mulungu inuyo, kaperekani ndalama ku nyumba ya Mulungu. Ndipo tsoka lalikulu ndi tsoka loopsa likuwatsata amene amaononga ndalama za nyumba ya Yehova, umene walumwera chikho cha mkwiyo wa Yehova. Kuononga ndalama za mnyumba ya Mulungu, kumadya ndalama anga chimanga chokazinga, anga mtedza, anga tomato, koma ndalama za mnyumba ya Mulungu, mukumwera chikho cha mkwiyo wa Yehova, mudzaonongeka. Chifukwa chake perekani chuma chanu ku nyumba ya Mulungu, ndalama zanu zisaonongeke. Ndalama zanu muzipange deposit mu ufumu Mulungu. Yona adapereka ndalama zake ku zombo za ku Yopa, sanazigwiritse ntchito moyenera, fwa ulendo wakutalisiwa sudatheke. Mati mtelo masanani, okondedwa omvera, Mulungu ayime nanu, Mulungu akufungatireni pamene mulingira za chimenechi, Mulungu akudalitseni pamene mulingira za chimenechi. Tikupembedza Mulungu wathu olemekezeka, Mulungu wangwiro ndi Mulungu wolungama, Mulungu amene salephera, Mulungu amene nthawi zonse ndi Mulungu wopambana, Mulungu wachigonjetso. Bwanji kwa lero tiyime pamenepo, nkhani imeneyi tiyilekeze pamenepo. Akadzalolanso Ambuye, tidzayipitiriza timeneyi ya Yonayi chosatha mbala kutsogoloko, akadzalolanso Ambuye. Mulungu akudalitseni kwambiri, Mulungu akukuzeni, Mulungu akuchitireni zokoma, Mulungu akupambanitseni, Mulungu akudzodzeni, Mulungu akukuzeni, akuchulukitseni msonse.